No scripture. Was he right for going there? Absolutely, he was right. Because the Great Commission necessitates for us to go and preach everywhere. Now, abantu bakaShembe, they didn't wake up babiza u-Ayanda Ntanzi out of nowhere. Bamazi. And what made u-Ayanda Ntanzi to be what he is, ingoma sonke siyaziyo ethi "Jesu wehlukile, awulinganiswa". So bamlandela lapha, bazi ukuthi balanda umuntu ocula ingoma ethi "uJesu wehlukile, awulinganiswa". Bamazi. That's how we all know. Namhlanje nonke ngifuna ukuquestiona unsindiso kaAyanda. La ngibona khona kuthiwa yibo nakhu ni overdoer. Uyabona, mhlawumbe kube ni-expressa ama-opinions enu ukuthi hayi, we are not happy. Well, it's a free country. Ninelungelo lokungabi happy. Naye unelungelo lokunganilaleli ngoba there's freedom of speech. But inkinga eni addressa ngayo lento yinto eyinkinga yabazalwane generally, ukuthi abazalwane bayahluleka uku-addressa izinto nje abazalwane, and it's something that we need to correct kule generation yethu. Angenze an example. Obviously, I speak also from someone who has a relationship with uNtanzi and also as someone who understands what he's trying to do, and not what he's trying to do, what he is doing, which is breaking new grounds and new territories and preaching the gospel in places where no one has ever attempted to preach. One, akulula. When you conceptualize it, when you think it, it's not as easy as when you have to execute it. I speak as someone who has gone to a club, preached in a club, received backlash and criticism. So I understand. No, now ngomunye uthi allow me to say no, ubumnyama nokukhanya kuhlangana. uPaul lento ke, these are such comments are expose i-ignorance. Uyazi, ngicela senze kanjani, Thabani Bright Nceko Dlamini? Ngicela senze kanje: mangiqeda lento engikhuluma la, ngizocela ukuku-invite sikhulume lento, si-debate lento la, ngoba uPaul utholakala encwadini yezenzo ese Athens phakathi kwezithixo ezo argue. Akabalekanga, wangena phakathi eAthens, wathola isithixo sikaNkuluNkulu ongaziwayo because it was an opportunity. Now, how are we going to be the light of the world if we are afraid of going to where there is darkness so that our light will be seen in the world? Uyabo? So the argument of was he right or wrong, the scripture commands us to go everywhere. So what he was doing is in obedience of what scripture commands us to do, to go everywhere and preach. Now, the way that he presented himself, was it the best way that he could have done it? According to him and what he thought at the time was the best way. But according to me and you, maybe it was not the best. Unfortunately, how I perceive the best way of presenting something may not necessarily be the way you perceive the best way of presenting the same thing. That's why we have different opinions. You don't have to go anywhere to compromise the truth. That's an argument. Okay? That's why I'm saying we must separate two things. Was he right for going there? Yes or no? The answer should be yes. Now, what he said, was it right or wrong? Well, that's debatable. And I'm saying, according to him, that's the best way he saw. But it's fine. To everyone who feels he could have presented himself better, and you are keeping on sharing and saying all of these things, crushing him for trying, for attempting to do what I've never seen any of his critics trying to do. He has access to these people. Why don't we see any one of you coming forward and saying, "My brother, thank you for trying. That was not the best way. This is how you were supposed to do it"? And you are volunteering to go there and do it the correct way. Because if amongst you there is any of you who is coming forward and saying, "Thank you for trying, but I think this is how you were supposed to do it," then it could be a different argument. And we would be trying to organize for that particular person to show us how it's supposed to be done. Because none of his critics are coming forward and saying, "You did good, but you didn't present it the best way. I want to show you how you can do it." Come forward. Come forward. Reach out to us, reach out to me or him, so that you show us. We want to see. We want to see, because none of you are coming and say, "Hayi mfethu, ubhedile lento, bekumele uyenze kanje, ngicela ukuyokukhombisa." Akekho. Niyakhuluma, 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 and that's what you do. Everyone who is breaking new territories, niyamcrusha, nihlekise ngaye, nize nidlulele, nize nidlulele. Njengoba manje seniyadlulela, i-argument ayisekho ekuthenini, "Mfowethu, hayi, bengicabanga ukuthi lento ubungayipresenta kangcono. I don't think uyipresente kangcono." Iphelele lapho i-argument. Abanye manje sebeqhamuka sebethi, "Kade ngambona." Wawubonani? Unomona, ayikho into okade uyibona. Wawuvele uyi-hater, ulinde an opportunity to express your hatred, because ufeela sengazi ukuthi le opportunity ayinayo ideserve wuwe. Unomona, ayikho into oyibonayo. Ubonani? "Kade ngabona." Ubonani? Yini oyibonayo? That's a hatred. I've never seen abantu mina iBhayibheli elithe izwe liyonazi ngokuthi nithandana kodwa bangenalo uthando njengabazalwane. Right now nimudla, niyamfela, senize nadlulela, senize nadlulela ukuthi, "Why are you so disrespectful?" Ngithi disrespectful ngani? What's disrespectful in what I'm saying? You see, because abazalwane angibazi ukuthi ba abantu abakanjani. The argument I'm making here ithi wonke umuntu ofeela sengathi uNtanzi akenzanga kahle, kufanele ngabe yena uyaphumela phambili athi, "Thank you, Ntanzi, for trying, but I don't think it was the best way you could have done it. Let me show you how it's done." Ah, lo muntu lo ngabe ushayile manje. Anikwenzi, nonke niyabaparade bonke ama-critics akhe, kodwa akekho ofuna ukukwenza, and that's what scripture commands us to do. We must preach the gospel everywhere. The Bible says uJesu kwakuswelekile ukuthi adabule eSamaria, a place that was a no-go zone, but he had to go there. This one is saying, "Oh, why are you fighting you're trying to derail the focus." You're trying to derail my focus. My focus is here. I'm saying what Ntanzi did is what scripture commands us to do, to go everywhere. If you want to argue, argue that Paul went to Athens. Now, what he said may have not been the best way. Again, I say maybe yes. Maybe yes, but according to him, it was the best way. But I've got a solution. His critics, why don't you come forward? Why don't you show us? Why are you guys always keen to criticize? Why are you guys always keen to correct, but you are coward to lead by example? It takes so much confidence and bravery for him to attempt what he attempted. The second argument that I want to bring here, I spoke to him because, listen, we don't agree all the time with people. For an example, and this is how we need to view the kingdom of God. We need to view the kingdom of God as a family, because the Bible says in the book of Hebrews, chapter number 2, verse number 9, it says, "The one that makes people holy and those that are made holy, they are of the same family of Christ." That is why Jesus is not afraid to call them his family. So we are a family as a body of believers. Singabazalwane, singabandawonye. Now uma uzalwe ekhaya nabantu bandawonye, hayi ukuthi uzohlezi uvumelana nomfowenu. Uma umfowenu engenzi kahle, ungathi kuye, "Ay, my brother, I don't think what you did is right," bese ushiya kanjalo. But mawusuqhubeka uthi, "Hayi, I don't think weve lokho okwenzile right, vele wena uyenola ekhaya," hayi, Why man send question insindiso yakhe? But nimaze ngokuthi aphumele obala, azise umhlaba wonke ukuthi uJesu wehlukile. Why ningafocus ekuthini, "Hayi mfowethu, ngibona ngathi ubungayibeka kangcono le ndaba"? And that's my argument. Abanye benu that belittling, senizenza ama comedian, seniyahlekisa. Ukanini ube comedian? Senithola ithuba lokuveza inzondo, umona ke, umona. Asidlulele ephuzweni lesibili. Asithi ninomona uma ni raise ama concerns. No, ngithi umona indlela eni raise ngayo yokuthi, "Kade ngabona." Futhi sonke isikhathi wena konke okuhle ubuthule, ufuna ukuveza okubi. Msana kuba njalo, bazalwane. Msana kuba njalo. Msana kuba njalo. Yes, mfowethu, hayi, I don't think wenze kahle in. Nangu uthi omunye, "Bang done taking his shoes off is a clear sign." No, it's not a clear sign of worshiping. It's not a clear sign. It's not a clear sign. It's not a clear sign. He did not say, "Shembe is my Lord. I confess Shembe, this and that." He did not say that. He did not say that. And I'm saying the argument here is that mhlampe he could have presented it better. I'm not disputing that argument, but I'm saying the way you are handling this shows lack of love and immaturity amongst believers, which has always been a problem. Abazalwane cannot argue matters and say, "I don't agree with you, I love you, I embrace you." Listen, when I went to preach to Elentozaneni, eklabhini the other day, one person that changed me and made me realize what I could have presented it better, umfundisi, umpostoli uNcanana, said, "Mhayes, hayi, what you did is very good, mfowethu. Hayi, it takes so much braveness. Hayi." Kodwa mfowethu, ngibona sengathi ubungayibeka kanje. And I heard him because he was coming from a place of love. Now I'm saying, uma sifuna mhlawumbe uNtanzi asizwe, we must rally behind him and saying, "What you are doing, mfowethu, is unheard of. What you are doing, no one has done it. We are proud of you. We think you can do better, but we support you. We love you." Now what you are doing, you are not doing that. Nibhizi niyabhala, niyabhala, aniyeke ukubhala, anisondeleni phambili, nisikhombise ukuthi kwenziwa kanjani. Niyathanda ukukhuluma, niyabhala, anenzi. Ngithi mina, yonke icritic kaNtanzi ayivele phambili, ithi, "Ntanzi, hayi mfowethu, awenzanga kahle." Awunikezelele ithuba lakho, ngukhombisa ukuthi ufanele kwenziwe njani, bese ithi, "Sho mfowethu, awungeni bathathe," bese sibona ngawe-ke wena ukuthi wena ubuzokwenza kanjani, ngoba phela nayo into kufanele yenzeke, ngoba kufanele egcineni konke i-Great Commission yenzeke. Now uma sizama ama-territories esingakaze siwazame, ngeke kuphume ngendlela esifuna kuphume ngayo in our first attempt. Ngivale kanjena. Okwesibili, nithi uye lapho ngoba efuna imali. I spoke with him over the phone. Akayanga lapho ngoba efuna imali. As a matter of fact, they did not pay him his fee for performance. No, they didn't. So i-argument ethi sorry, ukuthi manje ngibuye ngiphazanyiswa ukufunda ama comments. I-argument ke ethi he went there for a big fat check is ill informed, is wrong. He did not go there because he was going to be paid a big fat check. No, he was not paid what he normally charges because he did not charge them. He saw it as an opportunity for him to go there and preach Christ. Now akuzona zonke lezi. Hambani kwi-page lakhe, uyifakile ingoma ekhuluma ngoJesu, ethi, "Wena Jesu umsizi wami." Ikhona. Nithini ngalokho? Anisho lutho ngoba anikufuni lokho. You are waiting for an opportunity yokuthi nigxeke. You are waiting for an opportunity yokuthi nilwe, but aniphumele obala. Ninjani nina? Nimbewu embi, nimbewu ebulala abafowenu. Anikwazi ukuthi angivumelani nawe kodwa umfowethu. Anikwazi. Nihlekisa ngomunye, nifuna abe demotivated for doing what scripture encourages us to do, which is to go out and preach the gospel everywhere upon every flesh. None of the gospel artists have attempted what he is doing, none. But nenzani nina bazalwane? Niyalwa, niyagxeka. Yini ningagxeki, nibe ni-provide solution? "Mfowethu, ushayile, siyabonga, kodwa hayi mfowethu, lento bengibona bekumele uyenze kanje. Awubuyele eceleni ngwenzele ukuze umbuso uwine." Lo mbuso eniwukhulumela kangaka, yini niwukhulumele ningawulweli, ningawenzi? Yini ningawenzi? Yini ningawenzi? Niyathanda ukugxeka. Mase sesinika lama opportunity laba abantu nibagxekayo, aniphumeli phambili. Ngithi ke mina, onke ama critics kaNtanzi ngiyawacela avele obala, avele obala. La ngikhonzisa khona mina kuseduzane nesonto lakaShembe. I've got a good relationship nenduna lapha ephethe indawo ya okunesonto lakaShembe kuyo. Singayicelela ithuba usibonise ukuthi kwenziwa kanjani. Kwakukhona into okuthiwa ke umbonise la, kusekhona ijika amajika, kuthiwa usibonise ukuthi kwenziwa kanjani. Naniyeke nihleze nigxeka kodwa nenzi. Wena uqale nini kuba expert eyazi kangaka? Kodwa ayikho into evezayo e-extraordinary oyenzayo. Yini lolu lwazi lakho? Kube ulwazi lokukhuluma that lacks results, because uma ukhuluma ngompostoli uPaul, he labored, he fought, he had evidence and he had results. So I'm saying to you, if you are saying, "Ntanzi, you didn't do well, I want to show you how it's done," ah, it's a different argument, ngoba nihlukene phakathi. Abanye ke balwela ke nje ukuthi ke nje ubefunani kwasekuqaleni. Hawu, kanti alufundeni iBhayibheli? Anisho ngalo iBhayibheli, ashumayeleni kukho konke? Ngoba phela ube lapha eyoshumayela, mhlambe kube ngashumayela ngenye indlela, wena ubengabeka ngendlela wena engcono kunale, wena ubungabeka ngendlela engcono kunale yena abeke ngayo mhlambe ke, uyabo. Kodwa yini ke wena ungayi ke uzameke lapho ngakini ke? Ngoba phela isonto likaShembe li all over. Yini singaze sakubona kuzama ke ngakini ukuthi unolwazi olukhulu ke ngempela, nayo i-evidence yokuthi wazi kangcono? Ubusy nibhala ama-essay amangaka, but I Am I here to defend uNtanzi? I'm not defending uNtanzi, but I'm saying the way you are dealing with him ekungavumeleneni kwenu naye, hayi, kunobusathane kakhulu. Anenzisi nje kwamaKristu. Ingena phi insindiso yakho ukuthi niyingabaze yonke ke lento ke? Siyasithinta ke manje ukuveza ukuthi anginazi ngamazana abanjani. Nicabanga ukuthi insindiso indlela enilakha ngayo understanding yayo ke nje ilula ngalendlela ke yokuthi ngoba kufike wacula kaShembeke, hey, insindiso yakhe isi questionable? Kanti iBhayibheli alisho ukuthi sizelwe ngembewu engaboliwe? We are born of an incorruptible seed. It's a different argument. You are one of us. You are our brother. We think you could have presented yourself better. That's a different approach. That's an acceptable approach because we are human beings. Singabandawonye, we will differ in opinions because that's how we are. We are human beings. We will not always see things the same way. Mina naye, there are things we don't see the same way. Politically speaking, I'm a staunch Zuma supporter. He is also a staunch supporter of Zuma, but in a different way. We've got different political views, this and that. Yeah, at one point, they were called to go and sing KwaKhehlelezi. I was also invited. I decided not to go there because for me, I saw at that particular time that I did not have the message for that platform. But now it's a different situation. I understand grace in a much better way. Given an opportunity there, I would go and preach Christ as he is in scriptures. So it's a different argument. Now I'm saying we have not always seen eye to eye as people in general. But ekwenzeni kwenu lokho niyadlulela. Making an example efana nokuthi kini ubhuti wakho ozalwa naye akahleze ekujabulisa, kodwa uma ukhuluma naye uthi, "Mfowethu, hayi, angikho happy," kodwa uma usuthi, "Angikho happy," vele awuyena wala ekhaya, vele kade ngakubona usuyeqa manje. Ake nikhulumeni iphuzu leni lokuthi yini kahle hle enikhala ngayo, sibona ngathi awuyipresentanga kahle, bese ke sikucelela ithuba lokuthi akusikhombise lapho ngakakini ngakaShembe. Mawuhluleka, ibe khona indawo ezamekayo yokuthi ivangeli, kodwa egcineni fanele lishunyayelwe kuyo yonke indawo. Mawunolwazi olukhulu, awusibonise ngama practicals. Aningabi baningi kwi-theory, anibe baningi nakuma practicals, anibe baningi nakuma practicals, ngoba into engithintayo, ngibona indlela enimshaya ngayo ukuthi hayi, kahleni manje phela, hawu, ngeke, ngeke, ngeke nami leni ngishaya nje uhamba ngiyoshumayela eyadini, ayi, nakhona nadilika ngaleso sikhathi angisathambile lutho. Manje azikhale, khohlwa. Wonke umuntu obona ngathi akwenzeki kahle akathola ithuba enze musu kwande ekukhulumeni. The Bible says, yeah, iBhayibheli lithi umbuso kaNkuluNkulu akuwona into yokukhuluma kuphela, but it is power and demonstration. You must show us by demonstrations. You must show us, asenze. Jesus says, "If I do not do the works of my Father, believe me not." So it's not important only to speak. We must speak and do. "If I do not do the works of my Father, believe me not." So Jesus spoke and did. He was a man that was known not only of powerful words, but also he was known for powerful deeds. Bonke abakhuluma shayingise ingaka, kahleni bafowethu, kuma SA anenze, sibizelwe kwi-practical yalento esiyenzayo ukuyishumayela. Manithi akenzanga kahle, ake nisibonise ukuthi bekufanele enze njani.